السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dec bidec TV Touhid channel sóinna fúnoinna beggúnoré salam ar dua. Aziyar zei mouzu loiyóre onorar sámne aiccí, yián ekkán beci dorhari mouzu. En ekkán mouzu ziyánor moidde añára becbák manúic mubtala así, córiyotor elóm no rakónor harone. Aziyar sóbok ibá 17 nomboror sóbok. Fotidinor Kuran hádisor rucnir moidde ze uggúa uggúa doros rakíbar program bana giyé, ibár 17 nomboror doros. Aziyar unwan óilde, تحريم إتيان الكهان والمنجمين والعرافين. Gonoinnar hañsé, endilla zará bóbiccot bani goré, itarar hañsé zoonnan háram de e hotár boyan. Ei befare Allah subhanahu wa taala Suratun Namlor 65 nombor ayator moidde formar, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. Allah subhanahu wa taala formar, ai nobi, tuñí e hotá hoói do, asman edde zominor moidde zará asé, Allah sára, itará honikka gaibor hotá no raké. Sirif Allar zate gaibor hotá raké de. Yani Allah bade oinno honikka sáñte gaibor taallukat nai. Endilla Muslim Córifor arek rewayetor moidde e hotá sabet asé ze, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة. Honó uggúa manúic gonoinnar hañsé, arraf, kuhán ek mani, zará bóbiccotor bani dibo, zará mustakbelor hóbor dibo, sámne endilla óibo, en óibo, en óibo, en hoiyóre zará mustakbelor hóbor dibo, itaráre kuhán edde arraf buli hoó. Zibáre añárar bácar moidde hoitó gile boiddo, gonoinna boiddo. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, honó uggúa manúic zodi gonoinnar hañsé giyé de óile ba boiddor hañsé giyé de óile, سأله عن شيء, manúic íbaye boiddottú honó ekkán jinisor befare fusár loiyé, لم تقبل صلاة 40 ليلة, manúic íbar 40 dinor nomaz kobul no óibo. Ar uggúa Abu Daud Córifor rewayot, Abu Huraira rodiyallahu taala anhuttú sabet asé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhu formar, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame e hotá hoiyé, من أتى كاهنا فصدقه بما يقول. Honó uggúa manúice gonoinnar hañsé giyé de óile, boiddor hañsé giyé de óile, ar boiddoye ze hotá hoiyé, íinoré biccác goijjé, tosdik goijjé. أو أتى امرأته حائضا, ya nizor bouwor hañsé, bouwor macikor obostár moidde milon goijjé de óile, giyé de óile, أو أتى امرأته في دبرها, ba nizor bouwor hañsé Allah subhanahu wa taala ze saidottú hálal goijjé, e saidottú no zai, háram goijjé de zagattú zodi giyé de óile, yani fisonor rastattú zodi bouwor sáñte suhbot goijjé de óile, فقد برئ مما أنزل على محمد. Hóde manúic íba Muhammad Arobi sallallahu alaihi wasallamor uore za kissú nazil óiye, yani córiyot, ínottú bilkul alok. Yani manúic íbar loiyóre e tinnán ham goijjé de óile, yani gonoinnar hañsé giyé, gonoinnaye za hoiyé ín biccác goijjé. Yar fore bou macik óiye de obostár moidde, macikor din ólor moidde, aiyame moksusa zin asé, 3 din, 5 din, ze maiyafuattú zeto din ói eri, 3 dinottú aró hom no ówa foribó, 10 dinottú aró bec no ówa foribó. Yar mazkáne zeto din ze maiyafuar ocúkor cómo, ei din ínor moidde zodi bouwor loi suhbot goijjé de óile, Allah subhanahu wa taala ze saidottú hálal goijjé manúicolla buli suhbot goronnan, e saidottú no óiyore arek saidottú zentú Allah subhanahu wa taala háram goijjé, e saidottú zodi suhbot goijjé de óile, óde manúic íbar loiyóre Muhammad Arobi sallallahu alaihi wasallamor uore za kissú córiyot nazil óiye ín loi honó taalluk nai. Endilla areggwá rewayat zibá Sahihul Buhari, Sahih Muslimor moidde Aisha rodiyallahu taala anhattú sabet asé. سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أناس عن الكهان. Kissú manúic Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor dorbarot aiyóre gonóinnar befare sual goijjé. فقال: ليسوا بشيء. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam yíanor juwabor moiddé ki hoiyé? De, e gonóinna tonóinna inor honó hakikot nái. Yáni itaráre eddur dam diya zade jinis no. Itarár loiyóre, saccair loiyóre honó taallukat nái. فقالوا, ettór moiddé sahaba keram ókkole sual goijjé, إنهم يحدثون أحيانا بالشيء فيكون حقا. Ya Rasulullah, ítara gonóinna ókkole baze cómor moiddé endilla kissú hotá hoó, zin foroborti zaiyóre añsá sabet ó. Ettór moiddé Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye, تلك الكلمة من الحق. Hóde iín kissú hotá Allah pak subhanahu wa taalar torfottú ó, يخطفها الجني فيقرها. Zinore, jin ókkole, ze hotá ókkolore, ze kalimat ókkolore jinnat ókkole ahoz gore, to فيقرها في أذن وليه, inore aniyóre tarár insánor moiddé, tarár dustó ahbab, zará bondú bandób asé, itarár hanor moiddé dhále. Ar ek oinno rewayetor moiddé asé, ene asmanor moiddé Allah subhanahu wa taala honó ekkán jinisor befare faisala lonor fore, yián malaikar dormiyanor moiddé corca ó, ede sur gorí zaiyóre jinnat ókkole fírista ókkolor corca tazkara gore de, kintu fúni loi bole. Fúnile iín aniyóre ede insán, jinnat ókkolor bondú bandób zará asé, insán, itarár hañsé zikir gore. فيخلطون معها مائة كذبة. De zará gonóinna ókkol asé, ítara ó za giya ókkole fírista ókkolottú sur goríyóre jinnat ókkole fúni tarár hañsé foóñsaiye, ede fúañtiyóre aró 100tán misá hotá miyai de. Zedún Kuranor ayat edde ahadisor uore zikir gora giyé, inottú e hotá sabet óiye de, elóm, bobiccotor elóm, mustakbelor elóm, yián en ekkán elóm, en ekkán jinis, ziyán Allah subhanahu wa taalar sáñte hás. Ziyán Allah bade oinno honikka, ziba zoto boro fírista óibo ba zoto boro nobi óibo, zodiyo ahéri zomanar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam óileyo, íbattú gaibor honó elóm nái. Honó uggwá manúice zodi gaibor elómor dawa goijjé de óile, añáttu bobiccotor elóm raké, háliya ki óibo, yián añí hoi fari. Bobiccotor moiddé ki óibo yián añí zani, mustakbelor moiddé zaiyóre ki óibo yián añí zani, yián hoi zodi honikka dawa goijjé de óile, manúic íba mittá óibo, misá óibo. Ar zodiyo manúic íbar hotá kissú maze moiddé sóiyi óileyo. Eibabe gonóinnar hañsé zon, gonóinnar hañsé zaiyóre sual goron nan jayez nái. Honó uggwá manúice zodi gaibor elóm raké de yiánor ki gorédde óile, dawa gorédde óile, ba e hotár biccác rakédde óile, mokhlukator moiddé, Allah sára mokhlukator moiddé honó kiya gaibor elóm raké, e hotá zodi biccác rakédde óile manúic íba kafer óibo. Kiyólla kafer? Karon manúic íbaye Kuranor ayat zinor moiddé Allah bade oinno honikka gaib no zane hoiyé, ba ahadis zinor moiddé Allah bade oinno honikka gaib no zane hoiyé, inor takzib gora ar inore misá banar. E hotálla buli manúic íba kafer hoiyóre fotuwa diya zaibo. Zodi manúic íba biccác raikké de óile Allah edde, Allah bade oinno honikka gaibor elóm rakít fare en hoi. Uoror Kuran hadisottú tinnán faida buzá zar. Ek nomboror moiddé gonóinnar hañsé, gonóinnar moiddé hás gorí añárar decor moiddé gonóinna boiddo ól gonóinnar hás goré. Ítara boiddo óle ba fir óle bobiccotor jinnat loiyóre miliyóre bobiccotor hóbor de. Ba manúic goru, sóol, honó ekkán jinis, kimoti jinis añzi giyé de óile añárar decor moiddé manúic ól fir ólor hañsé za, gonóinna ólor hañsé za. Ítara e befare añára kissú no zani, e hotá no hoó. Bolke altu faltu za bokwas gorit fare ín hoi de. Eibabe jinnat loiyóre, jinnatottú modot loiyóre, añzi giyé de jinisore ferot don ba honó uggwá sehér gorá giyé dé, jadu gorá giyé dé, manúicoré elaj gorón, ei befare alok vidiyo bana zaibou. Yián boro mosla, beci lamba mosla. Aziyar foóilar faida óilde, gonoinna ólor hañsé zoonnan háram. Dui nombor faida óilde, zara boiddo ól, gonoinna ól asé, iíne maze moidde kissú añsá hotá hoó. Ítara añsá hotá hoón yián ítarar gaibor elóm raké dé yiánor dolil noó. Kiyólla? Añsá hotá maze moidde e hotálla hoó dé, ítara ziín hóbor de, iín jinnat ólor maiddome aiyé, jinnat óle fóricta ólottú asmanottú sur gorí ané. Éçe kissú añsá ói táke, ziyánor hóbor dile ei mutabek kissú saccai fa za. Tin nombor óilde, zara átor talla saiyóre, lokir saiyóre, eçe houwa dair asé, ki asé, 81 asé né, 82 asé ba 83 asé, ziyánor dara endilla bobiccotor moidde rizukor faragot óibo, ba thencon óibo, ba thencon dur ói zaibo, ei befare rizukor faragot óibo, ba honókkan mosibot aibó, ba honókkan perecani óibo, tuñí bála hóbor faiba, kúcir hóbor faiba. Ei cómosto ziín akkoli jinis boiddo óle nizor akól lagaiyóre hoó, iín beggín háram. Iín beggín gonar moidde aibó. Kiyólla? Ek nombor, boiddo óle buddíali goríyore kissú hotá hoó, mane tuáñttú kissú de perecani lahek óibo. Insán hoó de íbare Allah subhanahu wa taala perecani edde kúci duniyan eksáte raikké, hámaka ekdin no ekdin perecani aibó. Ar rizuk faragot óibo. Allah subhanahu wa taala honíkkare to uwaiccá raibó no, rizuk to ekdin no ekdin aibó. Maze moidde aró ki hoó? De endilla matá beta óibo, theng dorod óibo, sisiyani óibo, endilla fete furibo, ba cokkor lagibo, ziín insani fitorot asé, iín óibo. Ba honókkan kúcir hóbor faiba, kúcir hóbor no faibo ki? Manúicottú duniyair moidde kúci edde perecani, udin baira duniyan milaiyóre duniyai. Kúci edde perecani, udin baira zore barica, roid edde zor milaiyóre duniyai. Iín no óiyore ar ki óibo? Etolla boiddo óle endilla kissú salaki goríyore hotábattári hoó, ziín maiyafuain óle biccác goré, hás gorí Allah toufik diyé endilla behazor boiddo, sobse damic boiddo zibá asé Bangladecor moidde, fosu boiddo, ibáre yó sámne dekkí, endilla obostár moidde dekkí, ítara ban haçe, tan haçe óiyore, kuáñra loiyóre, giya loiyóre, háliga faile to fúa no fare. Ítara hontú beta óiye, honnót keén óiye, iót óiye de né, uót óiye de né, en hoói sibite sibite, hon hon zagar moidde át de, honó hísafe nái. Eibabe boiddor hotár biccác gorón, boiddor hañsé zoonnan háram. Allah subhanahu wa taala añára beggúnoré endilla hamottú basibálla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.